Baba çekiyor mu? Çekiyor mu baba? Evet baba. Tamam. Abi kazan ardası demiş servis. Ya söylemeyeyim ama neyse söyleyeyim. 8-10 bin lira para istemiş. Özel bir marka. Böyle artık beko değil. Ardaya bak abi. Çek. Bu bir devrin üstünde bir makine. Bana bir ses yapıyor, anlatamam sana. Mevzuya bak. Çözdük abi. Yatacak yeriniz yok ya. Bak etrafı yalama olmuş. Tamam abi. Normalde kazanın ön tarafı değişiyor. Şimdi bu malzemede üretimi serviste. Ama biz ne yapacağız abi? Kurtaracağız abi bu malı. Kurtaracağız. Bunu kurtaracağız. Kazana madana gerek yok. Kapat abi.